Араионтә хәышәтәырҭаҿы акислород аҟамзаара акыр иаруадаҩуан аҳақьымцәа русура. Арахь ачымазара зцәа иаланы иаауаз ауааԥсыра аӡәырҩы егьырҭ ахәышәтәырҭақәа рахь ииаргон. Аҭагылазаашьа шьаҭанкыла аҽаԥсахит ахәышәтәырҭа акислород уа ианеиқәдыршәа. Уажәазы аамҭак ала акислород иаҿаркуеит фҩык ачымазцәа. Иара убасгьы акислород нагоуп ахәышәтәырҭа адкыларҭахьгьы. Ачымазаҩцәа иаҳа иџьбараны, иӷәӷәаны ичмазаҩыз ауаа ирацәан. Урҭ, нас, уи алшара ҳамаӡамызт, наҟ Гәдоуҭаҟа иҳашьҭуан. Нас уи анаҩс уажәы акислород ҳзаҟарҵеит, уи акислород уажәы мчыбжьык ҵуеит иҳамоуижьҭеи, нас ушьҭа хәыҷык иаҳа иуадаҩу, зчымазара иаҳа хәыҷык иуадаҩу урҭ ираҳҭартә еиԥш амч алшара ҳамоуп. Ус егьыс иаҭаху зегьы, нас, ишҳалшо зегь ҟаҳҵоит. Иахьеи уахеи абра ҳрыдгылоит, акгьы рыгҳархаӡом. Араҟа ишьҭоу ачымазцәа ирҳәоит акислород ааргеижьҭеи ргәабзиара акырӡа ишеиӷьхаз, аҳауа агаразгьы шырзымариахаз. Санааз цәгьала саан, 40, 39 шора сыман. Акислород абри аҟан, аха ари хәыҷык еиманшәаламызт. Абри ҟарҵеижьҭеи еиӷьуп цәгьала. Ауход аума ҟарҵоит, аиашазы. Даара иаҳхылаԥшуеит, мышкы ԥшьынтә дааны амассаж сзаҟаҵо. Шьыжьи уахынла дыцәаӡамкәа иахьахәлаанӡа абра дҳалагылоуп, дҳахәаԥшуеит, даҳхылаԥшуеит. Амала абри иҟарҵаз цәгьала ибзиоуп, цәгьала ихәарҭоуп. Ишдыру еиԥш, араҟа аинфекциатә ҟәша аартын иаҳхысыз ашықәс жьҭаарамзазы. Убри аахижьҭеи маҷ-маҷ ахәышәтәырҭа иахәҭоу амыругақәа рыла еиқәдыршәоит. Имаҷым имҩаԥго аиҭашьақәыргыларатә усурақәа. Ахәышәтәырҭаҟны ачымазцәа ахьырхәышәтәуа аҭыԥқәа зегьы ирымоу аасҭагьы еиҳангьы ауаа шьҭоуп, нас ахәышәтәра иаҿуп, аабыкьа, нас араҵәҟьа иҟаӡамызт ус еиԥш аҭагылазаашьа, нас абри ачымазцәа рыхәышәтәра аҟны, нас ахархәара змоу акислород ҳәа изышьҭоу убри роуртә еиԥш ус еиԥш аҭагылазаашьа ыҟаӡамызт, аха агәабзиарахьчара аминистрра иара араион администрациа ахарџьқәа рыла уи аус уажә ааигәа иӡбан, нас уигьы даара ицхыраагӡа дууп ачымазцәа рыхәышәтәра аҟны ҳәа ҳгәы иаанагоит. Анаҩсан, нас араҵәҟьа ижәдыруеит алашара, нас иара ус ахала ианеиԥҟьогьы ыҟоуп, иара ари уажәы ишьақәгылоу аграфик иақәыршәаны ҩ-сааҭк алашара адырцәоит. Уи иара нас ахәышәтәырҭа аҟны, нас иара ачымазцәа рыхәышәтәра, иара ахәышәтәырҭа аусура лашарада нас аҭагылазаашьа, убри аҟнытә уажәы ааигәа еицәажәара ыҟан, хара имгакәа, абри алашара ҟазҵо, алашара аныцәо, алашара ҟазҵо биодизель ҳәа изышьҭоу аахәахоит, нас хара имгакәа абри амза иҭагӡаны, нас уигьы цхыраагӡа духоит, нас ҳауаажәлар рыхәышәтәра аҟны. Иахьазы Очамчыратәи араионтә хәышәтәырҭаҿы ргәабзиара шьақәдыргылоит 37-ҩык ковид-19 зыхьуа ачымазцәа. Иазгәаҭатәуп араҟа иҟоу аҭыԥқәа раасҭа еиҳаны ачымазцәа шышьҭоу. Убри аан аҳақьымцәа ирылшо зегь ҟарҵоит дара реиқәырхаразы. Уаҳа наҭахымкәа абра Мадона Карбеевна лҽҳаишьҭит, даара пату ҳақәылҵоит, леилкаара бзиоуп, лынамыс бзиоуп, лыпату бзиоуп, иахьа хынтә-ԥшьынтә абра ҳгәалҭоит, ак ҳмыхьӡакәа ҳҷыгә-ҷыгәӡа абас иҭоуп ҳәа даараӡа илаҳҳәоит. Аҳақьымцәа ауааԥсыра рахь аҳәара ҟарҵоит иахьынӡалшо ала ргәабзиара иацклаԥшуарц. Алиас Қорсаиа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.